Ah, papa mo ba yan? Papa ni Gi yan. Papa, G. Mama. Okay na eh. Ay, ito. Ito. Dada ko. Dada. Ge. Dada. Ge. Papa mo ba yan? Papa daw ni Heihei yan. Kaninong papa yan? Ay, Papa. Sige nga. Sweet naman. Ano ko yan? Oh. Ay, kaya guys. Papa pala yan ni Gi eh. Papa ni Ge. Yan eh. Ay, Papa. Nana. Nanyo. Kanino bang papa yan? Kasi Papa. Ah, papa ni Ay, Gi. ito. Ito. Ano sabihin mo kay papa? Love you, papa. Uyan. Ano sabihin mo kay papa? Binigay sa akin. Wala sinuwi. Uyan yan. Tuya. Tet. Eh yan, sino yan? Sino yan? Kasi Papa to. Wow, sweet naman. Love you, sabi mo. Love you. Love you. Labo. Papa pala ni Gi yan eh. Kaninong papa yan? Patingin nga, kaninong papa yan? Ha?